Kawéntenan status awas Gunung Agung jagi nénten mawasana ring widang pariwisata, yéning ayah-ayahan pinih becik prasida kaicén majeng wisatawan. Punika taler gatra sané kaicén mangda tinas, mawinan wisatawan uning ring kawiaktian kawéntenan Gunung Agung. Akademisi bidang pariwisata Anak Agung Ketut Ngurah Astara maosang, ring kawéntenan status awas Gunung Agung, wénten makudang-kudang parindikan sané patut kautsahayang, mangda nénten kantos mawasana kaon ring widang pariwisata. Pangupaya puniki sakadi antuk ngicén ayah-ayahan pinih becik ring wisatawan. Ayah-ayahan punika minakadinipun ring bobot SDM, setata ngutamayang katreptian saha rasa degdeg kayun wisatawan. Anak Agung Ketut Ngurah Astara maosang, tiosan ring ayah-ayahan sané kaicén, gatra indik Gunung Agung mangda tinas kauningayang. Santukan antuk kawéntenan hoax jadi prasida mawasana kaon majeng pangrauh wisatawan. Pariwisata, yang pertama yang harus kita perhatikan, memberikan informasi terkait dengan pariwisata, kemajuan pariwisata, terutama di lingkungan pendidikan. Karena lingkungan pendidikan ini merupakan utama daripada pariwisata itu untuk memberikan motivasi bahwa pariwisata itu di Bali itu memang betul-betul unggul dan tidak akan terkalahkan. Yang pertama yang harus kita pertahankan itu adalah bagaimana local genius yang ada di lingkungan kita di Bali ini kita tingkatkan, terutama dalam pemahaman pariwisata itu sendiri, di antaranya seperti apa yang telah kita laksanakan, seperti peningkatan berkesenian, peningkatan sumber daya manusia di bidang pariwisatanya, kemudian peningkatan kerajinan di tingkat pemuda, Karang Taruna, itu semua dilibatkan semua dalam meningkatkan kemajuan pariwisata. Kawéntenan hoax patut kauratiang becik. Krama taler kaaptiang mangda pradnyan sajeroning milah gatra sané kapulihang sadurung kasobiahang ring krama tiosan. Desak Aryani, Bali TV.